predvečerje, iznenada, ni od kog iz dubine ne gleda. Pojavio se ponad grada, Oblak jedan. Vjetar visine gaje njiho i on je stao da se žari, al oči sviju ljudi bjehu, Uprte u zemne stvari. I svak je išao svojim putem, za vlašću, zlatom ili za hljebom, a on krvareći ljepotu svojim nebom. I plovio je sve to više, ko da se kani dići do Boga. Vjetar visine gaje njiho, vjetar visine razvio ga.